ahem kangpu program sing kangpu nadak pongalong lomso bai bulpori ko lapen ribon kangti pen labangso kardom ahem kangti pupok lapen lasode napi giza ahem alu do kabe lu tampo so pi tuma program sing onpo ado kabe arzap sena ana malam kangthir arju sena bai pelalun andeng pi number thok me ke thok si kangthir anglong analong si alam hem thu dol jako palong kedo adim anpar zai on ang hap an phar hem phu ningdo mulo anam ram ka pori tang puthak tum kado ko be phan ana mahir jume pa pedona Tuma hem pu Jisu Kristo amen pen nabangso Rongchongrum Kardom ahem ningarong pen neli ningpulu alang lilam kang thir arjulonang eliphan Jerusalem along hemphu ekera yahut lamang keheman asun koan eli ingnek lo koan eli ningarong alun lun loma anke akabrek akhe yatum ephan pulo latum aphan hemphu thedung akam claim pilo alang thedung akam ephan eklem pi binong lo eli koan aning arong loma hasro kang thir arjulong ponbom lonang efesa sandeng pi hini andeng so ingko ipen ketoi tang atum lapen arna mamontri atum kepang ni tang ahem thu ra thaksi nang litum aphanta nang kim tang lo lapen labang so hem kapathir I akenang sot nei arlong ke Jisu Kristo hello alang li si labang so hem pacherap lang lo lapen pathe pon bom si hem pu aphan ke panong pi tang akardom ahem kang thir paplang bom lo arna makarjong ke do hem ke paplang ji aphan si nanglitum Kristo pen ke chelang pet pen azok nanglitum aphan ta anut kaprek atum aphan pen labang so hemalong nang pacherap dun bom lo hasro kang thir karjulong tang aputhak itum gado kavelong arna mahir jume pa pedona arnam ardom lonang non mondoli secretary aphan litum hangpon po pini labang so kardom ahem kangpu ang tona jaimek kapaplangji kaparjuji aphan lapen introduction pinangji asai ke doan setame alangli penazo nang klempon po alangli phan mondoli hemari jackson kramsa aphan hanglonang akan si pini pada Rongchongrum pusing station lo kalau main kimi kangpu asal main Rongchongrum ada kami bakat ya Yesus Kristus mende kalau di pasal perkara ini saya bang ni taksi saya si masih pon perkara ko ada di sini dia bang masih pon ko adun tu dipu pastorate alo monduli asar nak Rongchongrum tungan so parpiko ache ho pen Jehovah phan induk non
Ningarong alun kilun pen alangli ingno lu dam non. Jehovah si arnam lo lale sini ikha. Itu malamaro, itu malam apen alam ibi ajo sa atumlo.
Mondoli Secretary Mondoli Hemari Jackson Kramsa aphan hanglonang report Arzubon Kilanang Labangso Rongchongrum Kardom station na Purkimo hello saring tulong dalang bongtala arlo kanjibansi sting bono Purkimo Fransi ini Purkimo si Barjon Pong Rongchongrum Tias Purkimo Surinira Choksi Aningkan Nipai Krehini Chiklani Surinira Choksi Urmi Arni Rongchongrum Fellowship in Kupondo for Pai di Apor Adim Sar Babsing Rompar Hamalong Kangpu Abang Reverend Jesse Laram Diana Longing Pastor non choir tum arjulong ponpo Rongchongrum Mondoli choir anam kero alun kalunji aphan hanglonang Vepin boy pit setame jumesen pen nam kerolun ang parju teklo langli tumaphan akero pilo non arna malam ilitum arjulong ponpo Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Moderator Reverend Arlel Khapuya Phan Hanglonang Bible lu na long si kang thir ang long ana long si
alang hem thur dolo Jacob along kedo adim an apar zai on ang hap an aphat hem pu ning dong mur mondoli ke ja tum mondoli member tum ka chini ver nang ji ke pir the long ke labang so amondoli ke ana marong so pilo pule chini lo na ke lang me a standard muchot arong so pi do o Delhi rong so pi long dam tha ha akra long dam tha Taj Mahal arniwang tourist asuri suri nang ke Bombay long dam tha talopi ke lang me nang klang po Chennai long dam tha Bangalore long se dam tha ha da ke do melo ana phang okali kacharli tumta Bangalore long si do o lason lo Kolkata long dam tha ason ke lang me adim do o North East long hala Shillong Kohima lapen Guwahati lahai ka do ko ke lang me lapen ituma long se tame dipu ta a development do lo lang me piglo ke lang me arong so pir thelong do se tame ar na ma me ang den pen ke bangso mondoli ke lang me nei lo la ke chini verlo na pulotang te neli tum ka do ka ve phan se tame mondoli apara ke lang me avedel di mondoli sar pastor tum neli tum ke mondoli ke mesen karjonga hin pilo tengkam chezo akon ning rong hallelujah arki amena arki tum mondoli kardom hemalong tum karjolong ver pute e methanga hem ke laan kalidet seta tum ne jang pamil di aho tum ning rong lo lalo athe ke ko pilo ili tuma ning arolong si mondoli ke thenei lo anam aning arolong si mondoli ke thenei ason thotsi lalo nte tuma mondoli ke pine chebohong mondoli along ke alama son do ning isiave pula tangte ana kardom ahem akeme puseta e methang ahem ke damuno ke pastor lapen mondoli saratum ke tum mek jang the athe ke ilitum ke do adim mondoli along ke ning isiave de lo lason thoksi labangso amondoli ke kardom ahem ke mesen pen anam nang pielo kulotang te labangso mondoli long nang kaching rumatum ke anam aning ke hang ason si ke do thek jia phan bor i nang ji lahai potsi hada zai on along Israel de talong inglong kapret du akang tuya akang day a inglong do sedame labangso anglong angbong ke labangso Jerusalem zai on a anglong ke anam nang chongwai alang li ke do dimlo lasi lake chini verlona labangso Rongchongrum ahavaralong si anam ke do dim ke lahelo Kardom ahem lahelo Kardom ahem long nang ka chingrumatum ke anam ke do dim lahelo laposi mondoli kalana ka ora lapen mondoli Kardom ahem ahir ke do kave lahai ka do kave ke ilituma akam lo ilituma phutha kalong si dolo ilituma kam arpulo lale chini lo na along penalong neli ke than tanglu labangso mondoli ke Jisu Kristo methang pensi nang ke kimlo labangso arlong athaksi ne mondoli kimpo usipu along kapre along si neli than lo talo pielong ke telong pi ke do tema sedame telong pi ke talo pielong nang ke dover pena joksi telong pi ahem phu ke talo pi kali ahem phu ke harong along si ke do ahem phu bang ke telong pi ke ve ka bang aphan phone pen hem wang tha pulo tang te talo pi pen ke telong pi ke khang ule he damlong le nang ke pulong le ahem phu bang nang hang le hem dam nang poko jo
la son thot chi telong pi ke talo pi long do se ta telong pi ahem phu ke talo pi kali Rongchongrum Kardom ahem ke pir the long do se tame Rongchongrum mondali ahem phu ke pir the kali hem phu Jisu Christo lo banga tum ko pi the si mondali apang ka sor sat mondali apang ke lang sele ame thang ta mondali member lo ako member ke claim ra patum ta pi the si nang ke lang sele ning si ave a the ke ko pilo Rongchongrum mondali ahem phu ke Jackson kram sama pu ka jo ke pu jo ne labang so mondali Rongchongrum mondali ahem phu ke Jackson kali di phu mondali ahem phu ke mondali asar dolasi mondali asar pradip singar tum kali hem phu Jisu Christo helo lasi tum ke langdi pulo tangte ning rong parpik pen labang so mondali long si dopo rong sopi mondali asar ke phangcho pulo tangte phangcho mondali po lang sele se ta chok lo ke di pinren se ta chok lo ako pilo sorsar se ta chok lo ke se me kopi the si rong sopi bon doli long ke ninga rong pa pik pen nitum nang ka chatong du na the a hem phu ke phangcho tum kali hem phu Jisu Christo helo Jisu Christo phan nang ke lang ding per jok si labang so mon doli long ninga rong ning kang sam pen si na itum ke do la an chot kali labang so pir the mon doli member ke do tang member tum ke non sini mon doli long si ke do bo lailo moi tum dam nang ji non ke do bo ma tum ke ha koi tum member lo mo ke do ji tum ke ili tum helo la po si sini mondoli pir the mondoli ke sivet la si ninga rong par pik pen pini ninga rong par pik pen labang so kardom hem tum kangpu un hut ke e tumaning arlo long si arna ma mondoli pathir klong pon bom na labang so mondoli long ke ninga rong par pik pen do pon bom sena anam lam ke than tang puthak tum ka do ka ve phana na ma hi jume pa pe do na amen arna malam nang ke van pia pot tum dan kelong ini dan kelong abang ke suri ke thomra pharo phora troksi ke pra hini 3572 an long pon lo bangso mai judet kado kave phan mondoli pen an thik pilo an cholong vek zia phan si nangli tuma phan suning ri pon lo arna ma phan lun pen hilitum ro pon thu po luna number pharoi sirakep Kristo mondoli phan thurpet pen lun pon lun data phi mondoli sar dola sing teron the pres battery moderator pen benediction pen bangso mai pacheka pon po thurpet pen lun
Ado kwe klen ke kuana. Nonopor da Rongchongrum Kardom ahem kimi kangpu lo. Nang kacet oku. Or dia kadinje lo pen dihe muaro lo. Kabangso Kardom ahem kang pen. Naritum ningkang sampen bara. O la pen suku la pen kadom kang hir jume. Nang itong pelera. Kaya kita nang ito malong papilunan. Amen.